Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa membĩta Robert Mue wa mbee na nũmbĩte kala kamwana ka kwĩwa Kambanĩ. Na twĩ kĩla kĩlungu nĩ mbaitũ mwendete vyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, nĩ mũtavasya Ekai Tũneene nĩ kĩlungu kĩthaa kĩetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese kya Triple P TV, na kĩu nĩkyo kĩsese kĩla kĩtongoesye Ũkamba na Kenya yonthe. Na ũmũnthĩ, Ekai Tũneene yũkie kũũ nĩkenda ĩse kwĩthĩa, by the way, nĩyamwete. Na mũtavisye mũkambĩtasya nakwa ngĩka ata, ngĩmũnenga. So, ndikwenda kwananga much of your time, nenda namba mũnenga mũeni waitũ kamwanya nĩkenda ĩse kwĩthĩa, by the way, no amũkethya mwambe kwĩw'a ũwasya, na imũtavye syĩtwa, alafu kuma vau nĩmũtavye what next. So, mweni waitũ, karibu sana. Asante. Amba ũsyaĩĩsya kamera kala wambe ũtinĩa. Wambe ũtinĩa Akamba mũno, by the way. Andũ maitũ. Nĩtawa Mwelu Precious. Ĩsyĩtwa ya kĩvandĩ nĩ Precious Mũtheu Mũtũngi. Ya ũsanii nĩ Mwelu Precious. Yes, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Mwelu Precious. Na Mwelu Precious, by the way, tũmwatie va katika mitandao? By the way, mwĩkwatie va katika mitandao, matonya kũkwatia va? Mtandaoni nĩ Mwelu Precious, Instagram, TikTok, Facebook, kĩla vandũ nĩ Mwelu Precious. Nao nini, nao YouTube? YouTube bado nĩ Mwelu Precious. So masembe vau mekata? Ma subscribe, ma comment, na ma share, na ma like. Yes. So mashabiki maitũ, o tondũ nĩ mũtavye, ũmũnthĩ katika studio sitũ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Mwelu Precious. Nĩwe mweni. Mashabiki nĩmũnamwĩtisye na e katika studio sitũ. Ũmũnthĩ twenda ũmũmanya vyũ. So mashabiki maitũ, o tuende, niende no mũtavya kana Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu nĩ kwa ũseo wa Lotto Moto, Lotto Moto. Na mashabiki maitũ, Lotto Moto ina some good news because very soon, by the way, nĩkwĩtha tũitangasa mũsindi wa ngalĩ ĩla nĩthĩwe ngũmũtavya. Mashabiki maitũ, matukũ 5 mwei wa 5 tũketha tũinengane ngalĩ, yani Nissan, ĩvaya basement. So mashabiki maitũ, wenda kũthaũka, wĩthaũka ata? Osa simũ yaku, dial *570#. No choose option number 4, nĩkenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ, nĩwetha nĩ ĩvusyo ya kwĩsindĩa ngalĩ. Matukũ 5 mwei wa 5 tũketha tũinengane ngalĩ vano, courtesy of Lotto Moto. So mashabiki maitũ, tũatĩanĩe vaya katika mitandao, ithe twĩtawa Ekai Tũneene, na kwa nyie personally nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene. Ũmũnthĩ twĩneena Mwelu. Mwelu, karibu sana. Asante. Mashabiki maitũ, by the way, manakwĩtisye. Okay. Na nĩ mũvea nũndũ wa kũka katika studio sitũ. Aya. O, tũkwambĩĩa, ka tũtavye ĩ, Mwelu Precious nũ? Okay, Mwelu Precious nĩ kelĩtu kanani oyu, 2021, and akayeye comedian, Utisi Media, that is. Na Mwelu Precious nĩ ĩsyĩtwa ya character ya Kayeye. Yeah. By the way, na Mwelu mũsyĩ nĩ va? Kwitũ nĩ Masaku, vandũ vetawa Mũthetheni. Mũthetheni ya Machakos. Inĩsĩ kwĩ andũ ma Mũthetheni, by the way, maendee na ũtũkwatya. Nũtonya ũtinĩa andũ elĩ atatũ ma Mũthetheni, kenda wĩse kwĩthĩa nĩmeew'a nesa. Okay, nenda ũkethya inya akwa, etawa Mary Mũtũngi, nĩkethye uncle wakwa etawa Gideon Mũsembi, nĩkethye my shosh etawa Monica Mũsembi. Asu no makwenda ũkethye ĩndĩ naku Mwelu ĩmwe. Na ndikethya mũtũi wakwa ũmwe etawa Mũinde, Mũinde Kaindi. Na Paul Mwaka. Yes. Mashabiki tio mwew'a, na pastor. Ĩ, na pastor. Pastor wakwa, Pastor Jonah. Pastor wa mũsyĩ? Kana wa kũndũ Nairobi? Mũsyĩ. Etawa Pastor Jonah. So mũsyĩ wĩanĩte wĩ kana ka kanisa? Now, tũtavye, ĩvinda ĩla wanaa vaya Mũthetheni, maisha mailyĩ ata? Okay, nye nĩnasyaiwe 2001. Andũ nĩmambĩĩa kwĩkĩa. Nĩnasyaiwe 2001. Nana anda mokonĩ ma inyakwa na ĩthe akwa. Nalika sukulu wa Chaimu Primary School. Chaimu Primary School nasukuma nginya class 7. Ĩthe akwa andia nĩ class 7. Pole. Natiwa na inyakwa, namina class 8, nathi form 1 Ngamba, Ngamba High School. Namina 2019. Wow. So mashabiki maitũ no mwambe, itwambĩa kwĩkĩa mũndũ kwĩtwa Mwelu Precious. Ala manakũlasya Mwelu ena myaka ana, nĩkwatya imu, ĩkai masavu vau nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmwamanya myaka yake. So, ĩvinda ĩno wana, ve ila challenges sya childhood. Mũsyĩ ũsyaĩtwe wĩ weka? Ninye first born, ngatĩwa nĩ kĩmwana. Ĩndĩ ve last born kĩmwana bado. So Mwelu nĩwe first born. Ala mũnatindaa mũikũlya, Mwelu. Wĩsĩ by the way, wĩthaa wĩlye last born. Na ndiĩsĩ andũ methaa makona ta wĩ last born nĩ kyaũ? So, wamina high school, eh? Nĩwamanĩjie kũendeea na sukulu kana wokie kũno Nairobi? Okay, namina high school nĩnaendie kũthũkũma. Nathũkũma town. Wĩa wa kũta saa. Nayoka, in short, natesaa saa. Nauma town. Town ĩva? Pa town, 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 CBD? Eh, Tom Mboya. Nathũkũma, ĩndĩ nooka nalika vandũ ũtelinĩ. Nathũkũmanga ũtelinĩ. Yu nĩvu ũtelinĩ vo nakomanie na Kayeye. Ngoja. Mwelu nũthũkũmĩte hotelinĩ? Wathũkũma ta kyaũ katika hoteli ũsu? Okay, nathũkũmie for 6 months. Na nathũkũma kũthambya mĩio. Nathũkũma section ya ũthambya mĩio. Nauma kũthambya mĩio, nauma kũthambya mĩio. Nesya kũ advance, ĩndĩ natw'ĩka waitress, nũndũ ndyasomete. Okay. Na ĩsu yaĩ passion yaku, kwĩka maũndũ asu ma kĩũteli, kana no wĩa weekie ũkoma naw'o? Okay, nye namina form 4 nĩnendaa ũthi sukulu. Lakini njaĩ nĩ make kũthi sukulu nũndũ inyakwa ndaĩ na ũkwati ũsu mũnene. Okay. Yabidi yu nambe kũ hustle nĩmanthe wĩa. Nĩ kana yu baadaye noka nakwata mbesa syakwa nĩ sukulu. So ndwa manage kũendeea na masomo nũndũ wa Nĩkyo kĩtumi naendie kũthũkũma. Like, namanthaa wĩa ũla ngũkwata, any wĩa, onetha nĩ wa kyaũ, nĩ wa nyũmba. Naĩ nĩtonya ũthũkũma. Okay. Na yu wakwatangie wĩa ũsu ata? Ũsu hoteli wakwatangie ata? Namanthĩiwe nĩ kuzo wakwa nekalaa nake. Kuzo nĩ cousins. Mashabiki maitũ, wewe mũndũ ũkwĩtwa Mwelu akwasya kuzo, kuzo nĩ ma cousins, eh? So, cousin waku akũmanthĩa? Amanthĩa, nekalaa nake by the time nũndũ njaĩ na ũkwati wa kwĩyĩvĩa nyũmba. Nathi ĩndĩ ũtelinĩ, nathũkũma for that 6 months, nĩw'o yu namanyanie na mũsanii wĩtawa Kenny Bizo, nũndũ aĩ client wakwa. Woka gũkũ. Waĩvawa mbesa siana? Per day naĩvawa 300 ũtelinĩ. 300 per day. Wow, lakini ndwaĩ na mahitaji maingĩ nũndũ wekalaa kwa cousin waku. Njaĩ na mahitaji maingĩ nũndũ njaĩvaa rent, njekaa shopping. Tũvesa tu nakĩtaa o kũo tũmĩtumba. Kũla. Lakini wĩthĩe no wa kũna luku. Now, woka wakomana na mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo, Mũkamba Internationally. Okay, aĩ client wakwa. Namanyana nake oou, ngamũteea o kĩla mũthenya twesie ũmanyana namũtavya masyĩtwa. Nũndũ nye naĩ fan wake. Ũteli ũsu waĩ va? Twambe kũlya mũndũ ũkwĩtwa Ken. Pipeline. Ken Bizo yu aĩsaa Pipeline? Mesĩlaa vuvu, me o shughulini. Makamba ũlika vau yaĩ kibanda kana waĩ ũteli, ũteli? Waĩ ũteli. Okay. Mwoka mwamanyana nake? Twoka twamanyana nĩ nake, na yu ethĩla nĩnew'aa ve kĩndũ kĩ nthĩnĩ wakwa. Kuma nĩ mũnini, nũndũ nĩnaactia kanisanĩ, nĩnaactia sukulu. Vai kĩndũ nda act, in short. Naactia syĩndũ syonthe. Nginya kwina nainaa mũno, lakini mũno nainaa worship. Ĩvinda yu, honestly, ĩvinda yu naĩ mũtangĩĩe mũno. Nĩ ũndũ wa yu ava, ũndũ wa yu ava. Okay, saa hii nĩ mũtangĩĩe, lakini lakini ti mũno. Ĩĩ, nĩwĩsĩ nĩvikaa vandũ mũndũ ũkethĩla nĩwelelũka vanini. Nĩsĩ welelũkie. Ĩvinda yu, by the way, ona andũ masasya nĩna wĩto. Nũndũ vai kĩndũ ndekaa, nĩna preachia mũno. Nĩ high school. Ĩĩ, nginya ninye naĩ head of nini ya gospel. Ya CU. Ĩtawa CU kana nĩ YCS? CU. So, navika vandũ, nginya alimũ maniamini mũno, nesie ũtw'ĩkĩthw'a head girl. Wow. Primary school, bado naĩ head girl. Nathi high school, naĩ nini, naĩ president. President. School ĩsu wamĩta ata twambe ũmĩ? Chaimu Primary na Ngamba High School. Inĩsĩ, eka twĩkane nĩ primary, inĩsĩ high school waĩ na your best friend. Ndwamba ũmũgotea mũyo vaa katika kamera. Okay, etawa Ann Nduku. Ann Mwanza, that is. Na yaĩ nini, yaĩ mixed kana yaĩ? Yaĩ mixed. Yaĩ mixed. Boyfriend? Your best boyfriend. Okay, ĩvinda yu. Ĩvinda yu ndyĩsĩ ase naĩ na best, like, nĩsĩ ĩvinda yu ona wetha wĩ best na mũndũũme weeawa nĩ ta ve kĩndũ kĩendee. Kũu nekalaa nĩ avoidĩte tũmwana. Yu avoidĩa pyũ nũndũ naku waĩ mũndũ. Nakwa naĩ mũndũ holy naaminĩtwe kĩla mũndũ. Ĩĩ. Okay. So, woka wakomana na Ken Bizo? Noka nakomana na Ken Bizo, nũndũ naĩ na nini ĩsu ya kũact, kwina. Ai, nya Ken Bizo akambĩa ĩ, ndũke shoot, nũndũ aĩ na shoot ya wathi. Ndũke shoot fulani, asanii maketha vo. Ũke kyaũ, ũmanye ũndũ ũneena namo. Nĩnathi, nakomanĩa Kayeye vau. Waĩ watavisye Ken Bizo kana nĩwamũtavĩtye nĩwendete? Nĩnamũeleisye, namwĩa nĩnendete acting mũno, na kwina. Like, namanthaa vala ndonya kũpenya mĩtũkĩ. Nũĩsĩ, ũtanamba ũkwata fame wĩthaa na mea ma nũkwenda ũkĩla. No, first time ĩla wakomanie na mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo, weewie ata? Weewie ata ngoonĩ? Neewie mũyo pyũ nũndũ wĩsĩ ĩvinda yu kwĩsĩ ũkomana na mũsanii. Yani, ũtambĩte kumĩla wĩkomana na mũsanii, wonaa no favor nene pyũ. Wonaa nĩ miracle. Neewie mũyo pyũ, mũyo pyũ pyũ. Now, akwĩa ũkoka? Nathi, nĩw'o yu shoot ĩsu wambĩĩe nĩthi. Nathi nakomana na Kayeye, twathi na Kayeye ĩvinda ĩsu nĩwamwĩsĩ? Ĩĩ, namwĩsĩ, namwonaa tũ TV-nĩ. Na wĩsĩ nye ndenĩte, actually, yu ĩvinda yu nĩ taw'o navutiwe wĩa. Nũndũ naiwe nĩlike wĩanĩ, nakwa nĩnĩiwe nĩthi shoot. Nasya yu nĩatĩĩa wĩa ĩĩ, kana nĩatĩĩa kyaũ? Kana talent. Wĩatĩĩa wĩa kana wĩatĩĩa Ken Bizo? Ĩĩ. Yu nĩw'o na, yu mambĩa nĩlike wĩanĩ nalea. Namwĩa ndikameki. Ĩĩ. Nye nathi shoot. Nathi shoot, ũnĩ ũsu ũngĩ, naendie wĩanĩ, newa nĩsyoke nĩnũke. Wĩthĩa nũvutiwe? Nethĩa nĩvutiwe. Lakini wethĩle na achieve kĩla ngwenda. Yu ĩla naendie naneena Kayeye. Ambĩa kwĩna auditions. Nũkũmantha mũndũ ũtonya kũact, ũtonya ũlika character-nĩ ya Mwelũ. Nũndũ Mwelũ yaĩ ya kuma tene pyũ. Ona ala masiasya Kayeye, Mwelũ nĩ ĩsyĩtwa ya, nĩ character ya tene vyũ, no kũla ĩtaĩ visible. Nĩla ũneenaa simũnĩ akasya, "Mainga we," na nĩmwĩsĩ Mainga nũũ? Vai mũndũ wĩsĩ Mainga. Mwelũ, Mwelũ ndesĩwe. Akĩtaa ũneena simũnĩ akasya, "Mwelũ ĩ kĩndũ wake ĩ, ũu, ũu, ũu." Now, woka wathi auditions ya mũndũ kwĩtwa Kayeye? Nathi auditions, nendie nekithw'a nĩ Lasalo comedian. Lasalo ambĩa, "Kya wĩnũka, nĩtũkũnenga feedback, nĩtũkũkũnĩa simũ." Lasalo, mbũkwatĩlĩla vau. Mashabiki maitũ, tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Mwelu Precious. O tolo ndũ nini, mũtavisye Mwelu Precious nĩwe mweni waitũ katika studio sitũ sya Ekai Tũneene. Na tuendee ono kuna story nake vandũ mashabiki. Tuendee ono manya ũkĩũ nthĩnĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya journey yake katika industry ĩthĩĩtwe ĩ journey ya mũthemba mwaũ. Tafadhali mashabiki, nĩendee no mũlilikania tuatie mũndũ ũkwĩtwa Mwelu vaya katika social media handles etawa Mwelu Precious. Katika TikTok, katika Instagram, Mwelu Facebook, Precious. Na pia YouTube, eh? So tafadhali tusembe katika YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Mwelu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ nĩ twa subscribe na mũtavisye the only way tũtonya support Akamba maitũ no kũsemba vaya katika YouTube ũi subscribe account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Mwelu Precious. Make sure mwani wa mũtia ka comment vau. Nĩnamatavisye na mea saa ila matũandĩkĩa comment. Twĩw'aa nesa. Twĩw'aa twĩ encouraged. Twĩw'aa twĩ encouraged. Ona maandĩka nzũku syĩ sawa sawa. Ona wanena ata, bure nĩwandĩka nĩnona at least ĩna comments ta that you. Yes. Nĩ sawa. Twĩw'aa nesa. Nĩw'aa at least ve kĩndũ ngwĩka kyaũ kĩ pay, andũ me pay attention ma watch. So tuatie mũndũ kwĩtwa Mwelu Precious vaya katika mitandao, nona itũ twĩtawa Ekai Tũneene. Ithuĩ katika all social media handles twĩtawa Ekai Tũneene. Na kwenye personally, mashabiki mwendo tuatia, mwendo mbatia nye nĩtawa Robert Mue Ekai Tũneene. Na tolo ndũ nini mũtavisye, Ekai Tũneene yetetwe kwenyu nĩ kwosi wa Lotto Moto. Na kũthaũka Lotto Moto mashabiki makwa nĩ very easy. Wĩosa simũ yaku, ũdial *570#. No choose option number 4, etha nũkwenda kwĩsindĩa ngalĩ, etha nũkwenda kwĩsindĩa mũũnda, yani vuka na shake, we choose option number 5, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Na mũtavisye kũthaũka no silingi 50 nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwalika katika draw. Tuendee nesa, osa kavĩla, osa katumbĩ, nĩw'a sũsũ ayasya, osa katumbĩ, osa katumbĩ, ũendee na ũthaũka vau ũtwĩthukĩĩsye twĩna mũndũ ũkwĩtwa Mwelu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũmanya kĩũnthĩnĩ. Now, Mwelu, wathi Lasalo mwakomana nake, weka audition na akwĩa, Ĩnũka. Ĩnũka. Ambĩie ĩnũka. Na yu nũkolwe nĩvutiwe wĩa, ndina, like, ndyaĩ na hope, yu nasisya mwa, navoya, mwa ngeya Ngai, mwa ndethye, mwa noswe. Nĩsĩ noswe obvious nũndũ ũmwe, nũndũ ndyĩsĩ etha ndithũkũmaa mo na wĩthĩla vai kĩndũ meũnenga. Bado nĩsembanĩtye na passion, na nĩsembanĩtye na kyaũ, na mbesa. Nũndũ nĩvutiwe wĩanĩ, ndina ũndũ ũngĩ. Nĩ imagine reaction ya mũndũ ũkwĩtwa Lasalo, ũkwĩa. Ũsĩ Lasalo ethaa abondete sura. Nĩona aikwĩa, mwaĩ andũ meana katika audition ĩsu? Twaĩ andũ ana. Andũ ana? Nĩona aikwĩa, "Ĩnũka, ĩnũka nĩtũkũkũnĩa simũ." Ĩnũka we, nĩtũkũkũnĩa simũ. Ĩnũka nĩtũkũkũnĩa simũ. Yu naku saa isu nũleile wĩa. Ĩĩ. Na vena possibility ya nũtonya ũlea ũsyoka wĩanĩ ũsu ĩngĩ. Weew'ie ata? Naendie tu, nenũkie tu nĩkĩtĩte ya Ngai, mwa ndethye, mwa nĩthe noswa, mwa ndethye. Yani tu, like, waona ĩla wĩna thĩna nesa, nda ũndũ ũnyenyekeaa. Nenũka nyie nathi, navoya Ngai wakwa, nyie, ũnĩ ũsu ũngĩ w'o nakũnĩwe simũ. Mwa neew'ie. Kwoou wakũnĩwe simũ the following day? The following day. Wakũnĩwa nũũ? Ikaye eka ĩ Lasalo? Nĩ Lasalo. Akwĩa ata? Ambĩa ĩ, ũnĩ twĩna shoot, ti ũkomanĩa Mũlolongo, namwĩa ĩ. Yani, ona ndakwĩie wosi, we akwĩie ũnĩ ũka Mũlolongo tũkomane shoot. Nyie nathi, twakomanĩa Mũlolongo, ĩvinda yu twaendete o shoot Masakũ. Twathi twakomanĩa vu nyie nathi. O twende no lilikane mashabiki maitũ. Ũsu waĩ mwaka wĩva? 2021. 2021. So basically, wona mbie kuact 2021, nĩyo nalike katika limelight. Ĩthaũ ya mbee, kana nini ya mbee ĩla mwekie, skit ya mbee ĩla mwekie, ya yĩva? Ĩla yaĩ ya mbee, nĩ ĩla na surprise twa Maembe. Na kanini ku kaendie mũno vyũ. Nĩ tondũ wa introduce Mwelu physically. I think nũndũ wa introduce Mwelu physically. Nĩmo makũnengie character ĩsu ya Mwelu? Nĩw'o yu manengie character nesa. Yu, nĩw'o andũ yu mafans monie Mwelu nesa. Nĩsĩ manakitaa ũmwĩw'a. Yes, makitaa iwa imagine. Mwelu, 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 Mwelu. Yu nĩw'o monie character wa Mwelu. Ya, physically. Mwelu iwa surprise wa na Maembe. Nye na surprise wa Maembe. Wa surprise wa nũ? Nĩ Kayeye. Ĩĩ. Naendie na act, nĩsĩ mũmĩsĩ. Naendie na act kwaĩ Valentine. Na yu ambĩa kyaũ, nenda ũ react kyaũ, ta kelĩtu ke surprised. Nengĩ ti acting. Ĩĩ, nĩ acting. Nenda ũ act ta kelĩtu surprised. Nye nathi, nakũna syĩndũ nesa. Clip kyamba ũthimwa neew'a mũyo. Nasya mwa, ndie moswa. Etha, like, etha ka clip ku nĩ kathiu. Andũ aa maisye olekya nĩthi. Surprise! Ka, nĩw'ĩte vyũ vĩ. So, waĩ sure job ĩno wa secure? Ĩna, ĩĩ, nakwata. Now, ala mwaendie katika show, I mean, katika shoot for the first day, nĩmwaneeneie mũsala? Aye, tianeenea. Nyona actually njaakũlya Kayeye mũsala ona ũmwe. What do you mean? Ndyaamũkũlya. Mpaka ũmũnthĩ? Aa, ĩvinda yu. Oh, ĩvinda ĩsu, aha. Ĩvinda yu ĩ, nengĩ na new'aa ĩ, nĩsĩ, njĩsĩ andũ monaa asanii me andũ anene ata. Me andũ anene. Kũthũkũma nĩ nenyu na kwoneka. Kwoneka nĩ nenyu, nĩ ta mũsala. Methaa andũ anene mũno. Yani, wĩ fan wa mũndũ, na yu mũithi ũkomana. Yani, wĩw'aa tu, ona, wĩw'aa tu wĩ privileged kwĩtha wĩ nake mũno. Nyie ndyaamũkũlya mũsala, nginya end month. Lakini we nĩwanengaa o fare wa kwĩnũka. Now, ehe, yu kuma vau walika, makosa officially katika show ĩsu yetawa ata? Utisi Media. Makosa officially. Okay. Now, o twendee no neenea o story yaku. Wo relationship yaku na Kayeye nĩ yĩva? Nũndũ mashabiki saingĩ, nyie personally, eka nĩeke ũneenea mashabiki. Nyie personally nonaa ta wĩ kĩveti kana girlfriend wa mũndũ ũkwĩtwa Kayeye. Ndĩsĩ kana ve mũndũ wakomana, ve mũndũ wakũtavya ũu nakũtavya. Nyie nonaa ũu, by the way. Labda mashabiki maitũ namo monaa ũu. Okay, eka nĩ specify kĩndũ kĩ. By the way, andũ aingĩ nĩmani confuseaa mũno. Mwelu actia, akitaa kũ act na Kayeye ta kĩveti kyake. Lakini ti real life. Nyie ndidateaa na Kayeye kĩndũ kya mbee. Mwĩkambĩla mbili. Ũno, nĩũkũlya ũndũ ve mũndũ ũngĩ waku yu ĩndĩ. By the way, andũ aingĩ masya nĩ kĩveti kya Kayeye. Andũ aingĩ piũ wĩthĩlaa kũu kw'onthe mai, nesyo the event, watia Kayeye va? Nesyo lika. Onakwa ndwĩw'a nakũkũlya ĩla woka nakũkũlya, watia Kayeye va? Imagine. So, mashabiki maitũ. Live. Kayeye aiva. Nĩ nyũmba nĩ saa 2 sya ũtukũ, nĩ saa 3. Lakini andũ membia tuletee Kayeye. Na nĩ nyũmba. Ai, like, nĩwa. Na Kayeye akomana na story, nĩwe mwene areact ata? Maybe wamũtavya kana akomana nayo ve kĩndũ akũtavya? Aha, ata yu? Ĩngĩ tio reactions yake. Interview. Maybe yakwĩa, no, not katika interview. Tio, or maybe osaila mwakomana katika set kana mwakomana. Aikwĩa kana ũimũtavya ũmwĩa, "Hey, andũ ĩ makatio nĩ confuse na kĩveti kyaku, andũ makatisi ũmbĩa ata katika mitandao." We mwene wamũtavya, nũndũ no nĩsĩ definitely ndũkomana na clips ya mũthemba ũsu kana comments ya mũthemba ũsu. Areact ata? We akitaa ũtheka. Akitaa ũtheka tu. Mũndũ kwĩtwa Kayeye. Na nĩ wĩa ĩ. Mũndũ kwĩtwa Kayeye, nĩtũkwenda katika studio sitũ sya Kaitũ Nene nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩ woka wa clarify maũndũ atatũ nũndũ mũndũ kwĩtwa Mwelwa nĩ watũtavya atwĩa you are no longer dating. Na no tũkwĩtha Mwelwa aitũ introduce ya kũla kwĩ boyfriend. Evo. Aiye, nĩ mashabiki, nĩ mashabiki. Nĩ mashabiki maikũlya kana evo. Nina boyfriend. Wĩna boyfriend. Ndũtwete katika show, ikenda wĩse kwĩthĩa no twamanya. Aiye. Kana nĩ mũndũ tũtonya kwĩthĩa twĩsĩ? Aiye, politician, msanii. Ndienda mwimbo sya msanii. Politician, mceleb, celeb ũu. Ti celeb. Ti celeb. Mũndũ wa biashara. Mũkamba, Mwĩkũyũ, Mũjaluo. Naku. Lakini evo, evo we. Tafadhali mashabiki, tafadhali tunenge mũndũ kwĩtwa Mwelu Precious ndaĩa nũndũ mwewa nĩ mũmake ena mũndũ. Na no tũkwĩtha ningĩ, no, tu promise nũtwetewe katika show. Ai, aje. Ndwenda, ndwenda ayoswa, ayoswa. Mwe nĩ mũmbe na ndisiatikila. So mashabiki maitũ, tuendene sana mũndũ kwĩtwa Mwelu Precious. Mwelu Precious nĩwe mweni waitũ mũthenya wa ũmũnthĩ. Tafadhali, etha ve mũndũ wĩna any question mũkwenda kũlya mũndũ kwĩtwa Mwelu katika comment section, endeea vau wĩse kwĩthĩa nĩwamũkũlya mũkũlyo. Na ndikwĩthĩa tũimũmanza, by the way, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwasũngĩa mokũlyo menyu. Now, tũlike katika industry. Challenges ila ĩthĩĩtwe ũikomana nasyo katika industry nĩ imwe ta syĩva? Okay, ĩĩ nĩ syĩndũ ndindaa nĩneenete tu every now and then. Challenge kĩmwe nĩ like andũ kwona, mafans kwona wĩna mbesa mbingĩ. Ũndũ ũte nasyo. Like, wĩthĩla ĩ, ĩla ve kĩndũ kĩngĩ nĩnanenete vu ĩtina. Ĩvinda nalĩsile matatũ, nĩendete sukulu. Na yu ndivika matatũnĩ, kumbe ve mũndũ ũngũnie visa. Nesyĩw'a visa, nesyona visa ĩ mtandaoni. Ana ũkũnie wĩ mathirinĩ, wĩnũkĩte. Tumemwona kwa matatu. Yu naseng'ai, yu ndialĩte ũlĩsa matatũ. Ata? Na wĩ celeb. Ai. Mwelu ata? Eh? Nĩndomanya kĩndũ kĩmwe na nĩ fame yũkaa na mbesa. No wĩthe wĩ famous, no wĩthe ũte na mbesa, like, mũvuko ũte na kĩndũ. Ũte na kĩndũ, lakini ndiasye ngũthĩna. Like, kĩla mũndũ ethaa na favor yake, na mũndũ agrow ya step by step. So, challenge ya mũthemba ũsu wakomana nasyo, ũsiendelea ata, by the way, nũndũ ĩsu pressure real, eh? Nũndũ yu ala kwĩmagine ũlikĩte matatũnĩ na nyie nĩ fan waku vau. Na yu kwĩkala naku, ndile ũkũkũna visa. Ndile ũkũkũna visa na ngasya, twakomana nake, celeb Ũkambanĩ. Na yu ũkũna ũtesĩ. Yu thĩna nĩw'o ũsu, ũkũna ũtesĩ. Na we ndwĩsĩ kana wakũnwa visa ũtonya ethwa ona ũteĩkwa kyu. So reactions ya mashabiki vaya katika mitandao syailye ata? Aha. Nye naisye no sawa tu ona vai ũndũ. Nye ona ndyaakũlya mũndũ. Ũla wandũmĩie namũkũlilye aumya va. Ambĩa natũmĩwe mũndũ ndesĩ. Na atũmĩa tena blogger. No blogger post. Blogger ũsu aye vatu, kowetha nenyu. Etha nenyu atũmĩtwe clip ĩsu na ngamĩkia vaya katika mitandao. So, ĩno nĩ pressure ũkomana nayo. No mĩhandle ata mwa? Sababu ni pressure, ni pressure real. Okay, nye ĩ. Okay, nye honestly, ndinamba ũvika vu kwa, ndinamba ũgrow mũno. Ũndũ ndonetha na ngalĩ yakwa ngũ drive. Ndũ drive? Ndina ngalĩ. Ndonetha ngalĩ yakwa ngũ drive. No ngũsoma, nĩo sukulu, nĩ under, nĩ kwa inyakwa, in short. Inyakwa nũkũmbĩvĩa school fees. Yani, ndinamba ũgrow kiwango kyu kya andũ makanijajia. Na kuma mũthenya ũsu nĩwasyokie ũlika matatũ ĩngĩ? We, nĩw'a. Ona nalika matatũ nĩendaa tu nĩkilĩtye ndenda ũneena. Wĩkĩte mask. Ve mũndũ alikie katika matatũnĩ na wethĩa ekĩte mask ilĩ, na ekĩa hood, na ekĩa ngovia mpaka vano nĩkenda, na ekĩa stunners sya black nĩkenda wĩse kwĩthĩa ve mũndũ wĩsa ũmũmanya. So labda ndũlika. Lakini ndwĩsĩ efanya. In short, ona wefanya ata maiemwa ũkũmanya. We wethĩa na mũndũ ũkwĩsĩ ndũũkethany'a onake. Ĩĩ, ati waneenea tondũ ũkũneena. Nĩmakwĩtasya mbesa wakomana na mafans? Ĩĩ, amwe mambĩtasya, etha nĩna, yu kĩla wambĩkya nĩnakyo, nyie nĩnĩũnengaa. Nakomana nenyu bado mwĩ ndukanĩ mũimbĩkya soda nĩmũwĩaa. We, no saa ile ũtena mbesa, na makuka maybe maikwĩtya. Ĩla ndena mbesa konda mĩa ndinasyo. Mi nye ndiĩfanasya. Nye etha ndina kĩndũ nĩkwĩa. Ndina mbesa saa hii. Lakini metele next time. Okay. Pressure ĩngĩ wĩthaa nayo nĩ ĩva? Kana challenge wĩthaa nayo katika industry? Oh, challenge kĩngĩ nĩ yu ta ndienda. But ino ni pressure, ino ni pressure real ũkomanaa nasyo. Because wĩ katika limelight. Kĩla mũndũ nũkwĩsĩ. Vena maũndũ mengĩ mũno twĩsĩ ũtesa kwĩka in public. Nĩwona? Yu ta ndwĩsa in public ndwĩsa, no mpaka ũprotect ĩsyĩtwa. So nĩtwĩsĩ vena privacy mbingĩ waĩle kwĩka alĩ, waĩle kwĩtha ũvithĩte. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa andũ mainaku. Ti wĩsĩ ma bloggers tũsũĩte vano everywhere. Eh? Ma bloggers twĩthaa tũsũĩte. So, nĩ ta syĩva, challenges nĩ ta syĩva ila wĩw'aa, enyewe this is a challenge. Eka tũwete tu for now. Tũwete tu for now. Ĩsu ĩngĩ nũndavya off camera. Anyway, mashabiki maitũ natavya off camera, nĩngwĩtha ngũmũtavya vaya katika comment section now. So, woka walika katika industry, relationship yaku na the other artists ma Ũkambanĩ, especially ma Ũkambanĩ, nũndũ wĩkaa content ya Ũkambanĩ, nĩ ĩva? Okay, artist ma Ũkambanĩ, by the way, nĩ andũ aseo mũno, honestly. Nũndũ nĩkomanaa na asanii aa anene, yani wĩthĩla, nye nalika ĩvinda yu. Nĩsĩ ĩsyĩtwa yakwa yokie yaneneve mwei wa Mwelũ. Na namanyĩka. Namanyĩka yu, wethĩla nĩta nĩ kĩwango kya ũlũ. Wethĩa, nĩsĩ yu, nĩsĩ artist aingĩ nĩmaignorea upcoming. Na ĩvinda yu nye naĩ nĩnĩkwatie ĩsyĩtwa. Yu nakomana na andũ nye ngethĩwa mambĩsĩ. Asanii, that is. Makani welcome industry-nĩ, makani advice. Nũkomanaa na mafans. Mafans kũya katika mitandao. Ve amwe maũsumbũa, twĩsĩ vaa ve mafans methaa nĩmakwĩtasya namba, kana nĩmaũsumbĩaa, maybe nĩmaũsumbũaa, maikwenda, mafans maingĩ. By the way, Facebook, kwanza Facebook. Facebook andũ malikaa mũno. Na yu nĩ inbox. More reply. Twĩsa ũma expose vano. Director nĩtũkwĩtha twĩĩtya namba ya mũndũ ũkwĩtwa Mwelũ. Simũ yake nĩkenda wĩse kwĩtha nĩtwalika inbox. So mashabiki maitũ etha nĩ ũsumbũa Mwelũ katika nini tũkĩtwa kũandĩka vano yu. Yu wĩthĩla mũndũ atũmie message syavika kũu 50. Na yu mũndũ ũmwe? Ĩĩ, nĩ mũndũ ũmwe. Na yu nĩwĩsĩ DM vuvu nĩ mbingĩ, nĩ ndi reply. Na yu mũndũ ũsu atonyeesya ũkwata namba yakwa by bad mistake. Oke angũnĩe simũ, ambumangĩe o mana tu. Ambĩa, "Ĩĩ, nĩtindaa ngũchatĩte kwona ata ngwendaa ĩ." Like, aikĩtombumanga. Mũndũ wĩsĩ kana mũndũ ũtesĩ? Mũndũ ndesĩ nĩ fan. Wĩema ũmũchat nini, wĩema ũmũreply ya DM Facebook, na ayũka makasiriko, ayũkũnĩa simũ aikumanga. Nĩona na ana-a-asa, ana-a-asa meonekana ũmo mekangaa ũu, kana nĩ atu asa? Aa, ana-a-asa emwe. Ana-a-asa twĩmetena. Na iwe, mũndũ wa mũthemba ũsu ũmwĩka ata nũndũ pia ndũkwenda ũrespond naĩ nũndũ no fan, na ndwĩsa kwambĩĩsya kaũ na fan na ũkotoboa. Yu, mũndũ wa mũthemba ũsu ũmũrespondĩa ata? Okay, nye kĩndũ kya mbee, nye nĩthaa nĩ, ndiende, nye ndi mũneenangi mũno. Nye ndĩsĩ ĩtetea kĩndũ kya mbee, kya kelĩ, sorry. So, nye mũndũ wangũnĩa simũ ambumanga, ngĩtaa ũtila. Kana ngamwĩa nĩ sawa na nditila. Na mũimina story isu? Okay. Namba ĩsu ndi block. Kana maybe nesyo no ngũnĩte ĩngĩ. Nũlilwe nĩ ũblock, ndikĩta ignore. Wow. Now, tũlike maũndũ ma industry yitũ ya Ũkambanĩ. Nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna maũndũ maingĩ maendee. Na we wĩ ũmwe katika, wĩ katika industry. Nũndũ saa ila tũneenea aini kana tũneenea industry ya Ũkambanĩ, wĩ one of them. Na saa ila maybe kwĩ syĩndũ siendee kũya katika mitandao, kwĩ makaũ maendee kũu, no mpaka wĩthe wĩ affected in one way nũndũ wĩ katika industry ĩsu. Wakomana na makaũ ma mũthemba ũsu, maybe aini fulani maendeea kũkitana kũya, kana andũ fulani maendeea no nenania kũya na Akamba, we ta Mwelũ ũkyosa ata? By the way, Akamba, mũno asanii, haki tupendane. Yani, nye ndiw'aa mũyo nona ĩ, ve mũndũ ũkũkĩla ũkamantha ĩsyĩtwa na mũsanii ũngĩ. Nĩwĩsĩ wamina kwanangĩa mũndũ ĩsyĩtwa, nĩwamũ downfall, maybe. Kana, yani, kumanga naku kũti kũseo, by the way. Na yu ta ithyĩ yu, like, andũ aa tũtanamba ĩkala industry-nĩ mũno, mwĩthaa mwĩtwonya show nzeo. Nũndũ twaĩletha tũimwatĩĩa, by the way. Twaĩletha kĩla mũkwĩka nokyo ithyĩ tũkwenda twĩsye kwĩka. Lakini yu mũumangana mwĩthaa mwĩtwonya show nthũku. Mwĩkũna visa mũthũku kwa andũ aa mekũkĩla. Now, ũtonya ũtavya mafans ata? Nũndũ pia kaũ mwingĩ weka kwa mitandao, as much as aini nĩmaendeea kũkitana, kana aini mena grudges na aini angĩ, pia mafans kũya tũkitaa mũno. Nũndũ, kwa mfano, yu eka namba kũnenga example. Ve post nĩna postie, I think 2 days ago, na nĩnamũkie one day neethĩa ve na andũ vau maendeea kũkita. Na nĩ andũ matesene, literally nĩ andũ matesene. But wasisya katika comments nĩ andũ mena beef. So you're like, andũ ano ĩ, mekũlany'a kyaũ? Comment nĩ yakwa. Mayũkitĩa kwaku. Ĩĩ, mayũkitĩa katika nini yakwa. So I was like, nĩ maybe nĩ mũndũ ũna commentie kĩndũ vau. A commentie wĩthĩa ve mũndũ ũngĩ vaya ũkwenda ũmũsũngĩa. Na yu neethĩa vaya, nini, ma replyĩte vau, na angĩ malikĩlĩĩla wethĩa ikaũ wa group ilĩ. Mafans ma mũthemba ũsu ũtonya ũmatavya ata? By the way, nthokonĩ vaiambĩtĩa. Wĩthĩa maybe we post, nĩwa post visa yaku, na ve mũndũ woka akwĩa ũilye naĩ. Wĩthĩa andũ asu yu me vuvu ĩtheo, nĩmo meũkũtetea. Kwona kuna ũĩ wau. Nye nĩnĩyawa by the way mũno. Na wĩthĩla nye nĩthaa na mafans maseo mũno. Nye mũndũ ndesĩ, ve mũndũ wokie ĩvinda yĩngĩ na postĩte visa yakwa na ndyĩsĩ nĩ ta naĩ na kayeye, na mũndũ ooka ambumanga. Asya sijui ne twĩlĩtu twa mtandaoni ne kyaũ twĩw'aa twĩsĩ sijui kyaũ, lakini aĩ Mũkisii. I think nĩkyo kĩtumi mafans makwa mamũlikile. Mamumangie, mwa njewie mũyo. Mo mamumangie na kĩtasya we, Ngai no nendetwe. Ngai amũathime mũno andũ makwa. Mashabiki maitũ, Ngai amũathime mũno. So, mashabiki maitũ, twenda ũlika matukanĩ vanini, nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩtwamanya nĩ kyaũ kĩũtewa kũya matukanĩ. Alafu nĩtũsyokete vano after a short break. Ndũkathi vaasa. Maswali gani tena? Kama ni mapri, ndio hii Toyota HiAce. Na kama ni mshindi, ni wewe mchezaji wa Lucky Game. Kama ni nambari za kucheza, dial *570#. Na kama ni namna ya kushinda kwa urahisi, cheza Lucky Game mara kadhaa ili kuongeza your entry tickets kwenye draw. Na kama ni siku ya kutangaza mshindi, ni 5th of May. Swali gani tena? Dial *570#. Cheza Lucky Game. Vuka na hii mapri. Yes, mashabiki maitũ, o tondũ nĩmũtavisye, karibuni sana, yani karibuni sana mashabiki maitũ. Tondũ nĩmũtavisye, ekai tũnene yetete kwenyu nĩ kose wa Lotto Moto na kũthaũka Lotto Moto mashabiki nĩ very easy. Nĩmũtavisye matukũ 5, mwei wa 5 tũketha tũinengane ngalĩ vano, by the way. Tũketha tũinengane ngalĩ vano nũndũ wa wendo ũsu, ũla wendo nĩmũtavasya wa mashabiki. Na yu katika studios twĩna mũndũ kwĩtwa Mwelũ. Mwelũ. By the way, mashabiki maitũ nĩmakwenda ũthaũka Lotto Moto nũndũ matukũ 5 tũketha tũinengane ngalĩ vano, ndisĩ kana nũkoka mũthenya ũsu tũmanenge ngalĩ. Matukũ 5, mwei wa 5. Mwei wa 5? Yes. Tũketha tũinengane ngalĩ vano. Na yu kĩtumi ngũmea mathaũke nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũthenya ũsu wa matukũ 5, mwei wa 5, Mũkamba nĩwesindĩa ngalĩ. Wow. Ngoka. Ũkoka. Yes, tũketha na mũndũ kwĩtwa Mwelũ vano katika studio sitũ. Matukũ 5, mwei wa 5. Asenda kwenda ũlĩsa matatũ. Ndienda mũingũna visa. Ndakwenda. Tafadhali mashabiki, tũ behave nesa, tũ behave nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, wenda kũthaũka Lotto Moto, wĩosa simũ yaku, ũdial *570#. No choose option number 4. Etha nũkwenda kwĩsindĩa ngalĩ. Etha nũkwenda kwĩsindĩa mĩũnda, by the way, vuka na shake, we choose option number 5. Matukũ 5, tũkomane matukũ 5 nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mashabiki maitũ nĩtwanengane ngalĩ isu. Ngalĩ isu nĩkũtũsumbua vana. Nĩ ũsũĩtye parking. So mũndũ kwĩtwa Mwelũ, Karibu sana. Twende nũminũkĩlĩlya. Wĩ watũtavya watwĩa wĩ sukulu. Finally, nĩwesie ũkwata mbesa wasyoka sukulu. Ĩĩ, nĩnesie ũkwata mbesa. Na noona passion yakwa, like, talent yakwa vala yĩ. No, nalika field-inĩ ĩla ngwona talent yakwa yĩ. Na nĩ field ya mũthemba mwaũ? Ũspecify na kyaũ? Nĩkĩte journalism. Wow! So, Mwelu matukũ no, mĩtũkĩ nũkwĩthwa tũ replace katika ivĩla ino twĩkalile. Wow, karibu sana. Asante. Yu, na nini, period ĩĩ ya nauma form 4 2019 nginya 2021 nĩyandethisye. Nũndũ honestly nye, namina form 4, ndyaĩ nĩka journalism. Ndyaĩ na mũndũ ũtonya ũndavya kĩla ndonya ĩka. Ndyeesĩ acting yĩ kĩlasinĩ kĩva. Ndyeesĩ yaani syĩndũ inendete sya, nũndũ inendete ũtangasi pia kwina syĩ kĩlasinĩ kĩva. Yu period ĩsu yu nĩyandetheeisye kũsakũa career. Now, ũnaneenea kwina. Ve wathi ũendee na kwĩka nesa vaya katika mitandao. Wathi tũnakĩlĩe, tũendee na kuchambua chambua mitandao, twakomana naku wĩ katika wathi ũsu. Wathi nĩ wa mũndũ ũkwĩtwa Shadrack Osea. Oh. Vau ũkũnĩte syĩndũ nesa, by the way, ta vixen ya mũndũ ũkwĩtwa Shadrack Osea. By the way, congratulations mũno. Nĩ wĩa mũseo, nĩ wĩa mũseo. Nĩtũtonya ũtavya mashabiki twamea officially wĩ vixen kana? Okay, nĩ vixen ya. Lakini nĩ vixen ya mbathi, like, ti mbathi, ta mbathi wĩthĩla mwini nũkwenda wine wĩ half naked. Isu ndi vixen ya. Ũ vixen ya ino ingĩ. Lakini mũno mũno section ya acting. Etha nũkwenda wathi waku mũndũ akũactie, nĩnĩlikaa vo. Ve mashabiki matonya kwĩtha mayasya, by the way, ve wathi nĩ naw'o vano na ingwenda mũndũ ũkwĩtwa Mwelu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwoka katika, nĩumĩla katika video yakwa. Maybe matonya kũreach ata, nũmanenga namba ya manager kana wĩmanenga namba yaku? No, nĩmanenge ya manager. Yes. 07 06 390 579. So makũne manager. Hai nĩ mwew'a. Mũndũ ũkwĩtwa Mwelu na manager. Tafadhali mwĩkone Mwelu ta wosembe angĩ wou. Ũmũreach no mpaka ũkomane na manager. Wauma vala ve manager, akwĩkie vala ve PA wa mũndũ ũkwĩtwa Mwelu, nake etawa Joy. Joy, by the way, ako behind the camera vaya na akũnĩte maũndũ nesa. By the way, ũndũ kwona mũndũ ũkwĩtwa Mwelu ailyĩ nesa, nĩ courtesy of mũndũ ũkwĩtwa Joy, the PA. So, malike vau mamũkũnĩe, makũne namba ĩsu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmatetheka. Nĩ kyaũ tũkũ expect kuma vala wĩ Mwelu? Okay, YouTube, by the way, ve content ĩngĩ nĩnambĩĩe ya kũwatch asanii, like, ũndũ YouTube ũũnĩwatch. Yes. Pe, nũndũ nĩnĩkĩte, nini, nĩnĩkĩte journalism. Nĩnendaa kũnakya nini ĩsu yakwa wĩthĩle. Apart from acting, ve kĩndũ kĩngĩ ngwĩka kĩũndetheesya masomonĩ makwa. So, Mwelu tũtonya kwasya, so far, industry nĩyambĩĩie kũete mbesa? Ai. O vanini tu. O vanini, lakini twasya ĩsĩ tũkwona mbesa. Ĩĩ. Tũkwona mbesa. Wĩ worth how much? Oyu tũnenu. Dressing. No, not really dressing. Dressing, yani ta Mwelu, dressing, accounting, investment, wĩ worth how much? 1.5. 1.5 million. We, shabiki, nĩ mwĩa industry ĩno ĩ mbesa. Mwelu atembete e worth 1.5 million. Nakwa nyie mwanzyaisya, mwana ta nĩ worth kyaũ? Katika comment section, tũneena ndivau mũtũtavye, mũtũsũngĩe mokũlyo ma mũthemba ũsu. Mũndũ ũkwĩtwa Mwelu, amba kunda kĩw'ũ vau, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte mũndũ nesa. Mashabiki maitũ, tũendee nesa, tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Mwelu Precious. Nowe tũendee na ũmanya story yake, by the way, na Mwelu, iwambo tuma, by the way, namba kwĩtha na so many questions, worth 1.5 million Kenya shillings. KRA nĩ kwĩ naku. KRA naku. So mũndũ ũkwĩtwa Mwelu, 1.5 nĩ mbesa mbingĩ. Na ithuĩ ta mafans, nĩtũkũ expect wĩ worth mbesa sya mũthemba ũsu wĩthĩe wĩ na ka Mercedes Benz vaya. Nĩkĩ ũte na ngalĩ na wĩ na mbesa? Ngalĩ ti priority. Nyie nina, like, naweta nasya ninye first born, nina my mom, nina my brother ako uni, na nina my small, ũla ũmbatĩĩe, na nina the last born. So, ngalĩ ti priority. And you're investing in other things. Na bado na invest. Na bado wĩ sukulu. Na bado nĩ sukulu. Kweli 1.5 million yathela. 1.5 million yathela. So, nũnekie mũndũ kwĩtwa Mũtĩsya Maweu interview. Nĩ challenges iva ithĩtwe ikomana nasyo katika wambĩsya journey ĩno ya kwĩka andũ interviews? Okay, nye ndaũkengana challenge ĩmwe ĩnonie yĩ section-inĩ ĩsu. No ũkũnĩe mũsanii, ũkamwĩa nũenda ũmũ interview. Na ikwĩa nye ndi interviewawa nĩ upcoming. Ndi interviewawa nĩ, like, ndi interviewawa nĩ andũ. Nĩ andũ ma, andũ ena amba class. Kũgrow, amba kũgrow. Amba kũgrow. Nĩ kana ũni interview nye nĩ mũsanii mũnene. Eka ngũtavye. Ve mũndũ ambĩie atĩ, nĩ a very good friend of mine. Ambĩie, Robert, etha nũkwenda nĩũke katika interview yaku, make sure nĩwavikia 100,000 subscribers. Exactly. Kwoou naku nĩũkomana na syĩndũ isu. Nĩkyo kĩtumi nasya, by the way, Akamba, tũtetheanĩsye kũgrow. Nye, wona o mũndũ wĩ vaa nthĩ ũkwenda ũgrow, naku wĩna audience nene, wĩ mũsanii mũnene, tetheesya mũndũ ũsu kũgrow. Nũndũ, by the way, mũndũ ũũ wamũtethya, esyo grow, ndakaĩwa nũndũ ũtonya ũkũĩva. Sure. So, bado tuendeea na ũjengana. We, na wĩonekana ũnakũnie wĩa mwingĩ ũkwata Mũtĩsya Maweu. Mũtĩsya Maweu ona ndanaanza. Ndanakũsumbua, lakini ve ala manakũsumbuie. Lakini ve amwe so far, maũsumbuĩte. Nĩkũnĩte simu makambĩa, we. Lakini cho sawa. Twĩkawa interview, ithuĩ twenda interview sya CNN. Ona itũ no twĩsovika kũu mashabiki. Anyway, tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Mwelu na tuendee na ũminũkĩlĩlya. So, Mwelu, tuendee na ũminũkĩlĩlya. Ũtonya ũtavya mashabiki ata? Nĩ kyaũ tũkũ expect? Okay. YouTube, mwĩonie kĩla kĩũkie. Twĩkũ interview andũ. Like, nenda mũnthuthye na mwĩ expect syĩndũ nzeo, syĩndũ, kĩndũ kĩima. Na ve mashabiki makwasya nĩmeũkwenda kũno katika studio sya Ekai Tũneene wĩthe ta co-host. Co-host wakwa saa ila nĩkwatanĩte kũya nũndũ wa maũndũ. Wĩse kwĩthĩa, by the way, nĩekalila katika kĩvĩla kĩno. Wĩse kwĩthĩa nĩwakũna mũndũ kwĩtwa, nĩtwĩtha tũimanza mũndũ kwĩtwa Alex Katombi. Na Alex nĩwaĩle kũka mwĩka interview. Yeah. Mena mũndũ kwĩtwa Wilberforce wa Musyoka, manambĩe nĩmokĩte. Manambĩe nĩmokĩte. So, mũndũ kwĩtwa Mwelu, thank you so much katika kũka studio sitũ sya Ekai Tũneene. Ĩkũlyo ya mwisho. Katika industry yaku, mũndũ ũla ũkũ encourage nũ? Kana mũndũ ũla, who is your, metawa ata ĩndĩ? Ũlookia up to who in this industry? Your role model. Who is your role model? Okay, my role model ni Kate Actress. In acting section. Yes. Kate Actress. Na Kayeye comedian pia. Kayeye na role model wa mũndũ ĩndĩ. Mũndũ kũrwa Kayeye, by the way. So long as mũndũ nũkũkũ advice, nũkũkwĩa ĩva nĩwaĩle kĩle ũko. Ũsu, obvious, ũsu nĩ mũndũ watĩĩe. Wow. Katika interview yaku wenda kũete ũ next? Weta msanii ũla ũkwenda kũete next. Tũmwĩtie vano katika interview. Okay. Hey. Wenda ũ? Ndeke. Ndeke ya Mũthanga. Ndeke. Ndeke ya Mũthanga. We Ken Kijana, AKA Ndeke ya Mũthanga, make sure tafadhali nĩwathi tũmũtag, tũmũtag mpaka athi. Nĩwe ngwendaa ũkũnĩa simũ oyu. Ndinamba ũmũkũnĩa. Ndiĩsĩ e respond ata. Ndeke, tafadhali Ndeke, make sure nĩweekwa interview nĩ mũndũ ũkwĩtwa Mwelu Precious, nĩkenda wĩse kwĩthĩa no promo Mwelu, nĩngũkũetea Ndeke. Nĩngũmũkũnĩa simũ, nĩtũmũkũnĩa simũ na nĩtũ make sure nĩwoka katika show yaku. Ndoka Ekai Tũneene, lakini either mũndũ wa mbee kũka katika show yaku. Mashabiki maitũ, tafadhali tũtag mũndũ ũkwĩtwa Ndeke nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwathi show ya mũndũ ũkwĩtwa Mwelu. So mashabiki maitũ, tuendee na ũminũkĩlĩlya nesa na Mwelu. Tafadhali, etha ve mũndũ wĩna any question vaya katika comment section, tũmwanĩkĩe vau nĩkenda wĩse kwĩthĩa baitũ nĩtwamũkũlya mokũlyo na nĩtũkwĩtha tũimũmantha. Mashabiki maitũ matũandĩkĩa mokũlyo vaya, nĩtwĩtha tũikũmantha nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũsũngĩa. Sawa, vaina thĩna. Tiw'o? Kĩndũ kya mwisho kũla kwĩ mafans, tuendee na ũminũkĩlĩlya. Okay, nĩ mafans makwa nĩmwendete mũno. Mũno mũno vyũ, nũndũ keka ti inyw'ĩ nditha vala nĩ. Na ndimũvoya mwĩkalae mũngwete kw'oko. Sure. Na nĩ ready in case nesya kwĩtha nĩelelũkĩte, nĩ ready mũndavye. Lakini mũikandavye mũmbelelũkye. Like, mũmbalũkye. Yeah. Shabiki maitũ, ũsu nĩ ũtũmani mũseo wa mũndũ ũkwĩtwa Mwelũ kũla kwĩ mashabiki make. Na itũ mashabiki make, kai tũnene, tũmwĩaa nĩtũmwendete pyũ. Yaani mwĩsĩ nĩmũtavasya ngamwĩa nĩendete, nĩmwendete mpaka ngemena. Anyway, mashabiki maitũ, until we meet next time, the same place, the same time. Yaani Akamba maitũ nĩtũmwendete. May God bless you, may God bless our Kamba nation. Turu! Maswali gani tena? Kama ni mathree, ndio hii Toyota HiAce. Na kama ni mshindi, ni wewe mchezaji wa Lucky Game. Kama ni nambari za kucheza, dial *570#. Na kama ni namna ya kushinda kwa urahisi, cheza Lucky Game mara kadhaa ili kuongeza your entry tickets kwenye draw. Na kama ni siku ya kutangaza mshindi, ni 5th of May. Swali gani tena? Dial *570#. Cheza Lucky Game. Vuka na hii mathree.